Cuman yang kayak gitu mah. Terang gitu. Ayamnya mantuk lemnya jadi nempel. Tadi yang hampir nempel begitu. Diinjek saya. Gitu. Kukunya nyangkut di pantat ayam. Ntar dulu gue belum siap, ntar dulu katanya. Ayamnya nungguin. Baru makan apaan? Tidur dia. Waduh. Wow. Satu hari lagi dong. Kalau. Tahu? Nggak tahu. Sini Ji, jangan di tempat terang, nggak jelas. Udah takut. Bego banget foto diinjek. Oh, diinjek. Makan daging nih ayam ini. Oh, waduh. Lagi. Terbang gitu. Kabur dah. Aji.